nangthanpo lake. JI Kathar non, dak Meghalaya APHLC non. Lake pirthe ru retik seneng ru retik do nangjipo party kali. Kalang. Kopi apotlo pulo tangte isi akemang do. Neli chor ta nekai isi along nangdodunde lake. Kalang. Neli ta dodunde alang along ke. Pen hajat adhormo along le nangli lang puson laso pirthe doverve. Doverve. Lapen laso sining ta doverve. Puthe apor si ithanpo lake. Kalang lo, ahok lo. Number one nangli rat atum aphan kapachini nangji abang ke, APHLC akemang ke, Karbi Anglong inglong aso atum aphan pa-unity thek nangpo number one. Kalang. Number two abang ke Karbi Anglong aso kang-it ke Hemprek la van thek nangpo autonomous. Number one, number two lo lake. Number two, kalang. Number three abang ke Karbi akhei angbong JI Kathar doverve lake. Matu ne ke la itum aphan, itum along pen damjoiji. Damjoiji, kalang. Itum theklongle pin adim dampo lake. Lasi la apor thihek, apor ahut Karbi arat akhei aphan alangli, itum ahok, itum a-right kethan ke lake alangli homework lo lapen alangli ke duty chiklem lo. Kalang. Chodeng thek, chodeng thekthek ke lake Karbi arat asor si lake chichini nangpo. Ahok lo, ahok lo. Do, number four abang ke APHLC kopilo number registration koriredet ke, dei. Lapen koribom lo, lapen koriredet tame, kori tame lake, lale kethe-o alam adi. Athema APHLC ke lake regional party. Mo arnisi la arnisi ke, kemang ateng pen chokdet autonomous state vandet, lapen state vandetlo pulote, chonghoipo APHLC ke dona lang. Kadabi ason jut-etlo mati. Kalang lo, kalang lo, ahok lo. Anke chonghoipo registration haladak kopilo nangli keklem thu lang ante. Kalang lo, kalang lo. Lasi registration ke lake time waste lo, haladak apor chepedam bare nanglo. Kalang, kalang. Te nangtum kemang ason hala abang si move nangpo lo. Lasi registration vandet pen penap, Karbi Anglong asor la non APHLC aphan vote thap pen pehaidet pen JI Kathar lapen akaprek kaprek ajirpi jirpo atum Guwahati pen danglok, Delhi pen danglok, lahai akam dhumdham solangdo arat pen chitu amat Assam asorkar atum aphan ta, nangdongrop pen ladak nangcheparpudet laso a-full-fledged state non, but a state within state non. Lake tanglo pute APHLC kephu lo ke ante. Kalang lo, ahok lo. Athema APHLC ke lake hill people leaders atum aphan kapangrum chingrum thekthe ongsi kapangrum si labangso platform pensi isi a-objective dolo lake. A-objective, a-aims abang ke to unite the Karbi people, number one. Number two abang ke long demanding ke apot kapa-success ji hai. Lanchot lo a-aim and objectives ke. Kalang. Lapen in between akam so kam sa abang ke lake hem karkok akam. Hem karkok pulo tangte non kechi kebe lapen hat kopi pine a-VGR, PGR halahai kasaphadun lake internal akam lo lake. Setame most lapen priorities abang ke Karbi Anglong kang-it kapamang aphansi keklem chot. Kalang, kalang. Lapen arnisi la arnisi ke hala van theklo pute non Meghalaya ta APHLC pilo avedet ke. Akam chok tangdet ke la avelo lo. Avelo, avelo. Laso akam lo nangli rat atum kachini nang. Athema isi akemang do mati nangli ta. Do, do. Non pulo nang, nangli ke inut nangliphan isi anuksan nangpipo. Pini nangli chepangri chepangdon nangji Christian atum non Hindu non atum setame isi api achoi do-i mati. Halabangso api achoi akam tangdetlo pulote arnivang chingchoi cholo mati. Kalang, kalang. Bang ingcham itin kokpo. Kalang lo, kalang lo, ahok. Kedia tangdet le kopisi nangchingchoi lun bomlang ma laso achoi ta api ta pupo. Lasi hajat ta la isi akemang along pen isi dovet nang. Kalang, kalang. Lapen registration along lakh lakh apoisa, lapen thousand thousand apoisa damji neli ta dak Shillong along inut NGO keran abang lo neli. Oh, choro lo, choro lo. Lake dak Ri Bhoi along ke neli ke a-president lo lake, Ri Bhoi Integrated Development Trust. Lake ha United Nation pen anta kacherap a-trust lo lake. Si netum ke akemang ason chok-etlo amatsi netum before lockdown ke lake dismantle etlo lake. Si non halabangso chokdet pen non akimi ako kevangthu abangke society vangthulo lake. Trust pen society, ihak atum abangke homanlo pusi puji he. Si nangtum APHLC akam kemang dam abangke lake full-fledged state lapen Sixth Schedule lahai kadokave monit atum buji thai thekthai lo number one ke. Kurong bot ta laso alam ke latum, aning arlo ekdom lapu seal etlo la amit methang a-right kachechini aphan ke. La ingkung isi ke papleng etlo mati. Papleng etlo, kalang lo. Si non number two abangke kopilo monit Karbi, rong aso non. Bate theng chojor chot non, han chojor chot non, chelong chenong keve abang non, pini ke handset dorep mati. Halabangso handset dorep pen nangtum through media, through ke talk show, through nangli channel pen sitame bang nanglangdunbom pen awareness nangchinidunbomlo lake. Kalang lo, kalang lo. Natsi netum kedo ma, lapen kopisi netum a-right ma, monit atum kachechini 100 angbong pen ke 90 a-Karbi atum ke chechinilo. Chechinilo, kalang lo. Ho. To, lata isi akemang keplenglo mati. Kalang lo. Si dak netum Meghalaya ke APHLC non ta nangliphan nangpachini nangji pulote, chomang akesar kesar, jail achiklo chiklo kedo a-APHLC atum varhup ladak. Latum aphan nangli arjudamlote he. Oh, oh. Kopi apotlo non ke nangtum election pathuthedet? Pi apotlo nangtum ke, MP, MLA ta chepatedunde? Pi apotlo nangtum a-party ke dukliplo hon non ke? Pulote ithevet ilatum nang-ethak ke. Netum kemang akam ke Meghalaya state kevanji aphansi manglo. Lapen netum akam echoklo, apotsi choktangdet le pilo ako, chephurthuret nangpo. Isi amo do mati. Do, do. Nangli jongsi isi amo non dhorok nangli rit kepan. Nangli pandet aphi pen, me ke-edet aphi pen. Non ke kenong nangji apor le pilo nangli ke jirpo atum aphan dak ori rit nangpandun tha puke ako kehangthu ke. Ingcham pulo nangpupo lo ke. Kalang lo, hau lo. Kopi arit si kepan aret nai lang. Lasi isi asongja non, bate isi abutung non ta isi akemang do. Laso akemang aphansi mangvet nangpo, la choklo pulote nangdam aling damnon lake. Kalang, kalang, kalang. Mo state vandetlote Congress nangdonon, BJP nangdonon, bate akaprek a-regional party hala ASDC puta hanglo halaso ahut ke. State vandet, autonomous state vandet ke kopi ASDC si kedo nanglang lo. Kalang, kalang. Isi ako ka-demand thulo pulote Karbi Anglong arlo si ako ka-demand thulo nangtum ke. Kalang, kalang. Lapu state kalang. Sa ako Karbi Anglong arlo si state nang-demand unthu, ako autonomous state nang-demand unthu. Son cheplang. ASDC ta arnisi ke virdetpo. Athema laso a-platform ke lake hula kemang ateng pen kechokdamlo pulo tangte vanpipo anke dak akaprek si chikimthupo. Akam masi avedetlo. Akam masi avedetlo. Si now what we are going to say is that Delhi kedam nangji aphan ke registration number chevannon state nangpipo pule ke kaningje kali. Ahok lo, ahok lo. Puthe monit atum ajakong ko-an do. Ya. Rat ajakong ko-an do. Mane rat ajakong jongsi dak ingchoklimlo rat jongsi 100 by 100 Karbi amonit atum kang-it binong lapen kar-i binong pulo tangte Delhi along ke, o, ahok lo jo, hala si lang. Mahatma Gandhi ke, kachesong ahut Mahatma Gandhi a-party kopilo nangli putha. Lapen kodaklo Mahatma Gandhi registration kakuri dam, London ma, mate Washington ma, mate Washington DC ma, mate ha Israel ma, mate Palestine ma alang registration kakuri dam nangli putha to. Mane Mahatma Gandhi arni he. Dak Nehru arni, Ambedkar arni, konatlo latum a-movement bate asongja amen registered kakuri dam nangli putha to. Lapen registration number pilo putha to. Lapen kopi amen lo ka-register dam, Congress ma, BJP ma, RSS ma, Bongo Sena ma, mate, Voice of the People ma, kopilo. Alangtum hadak ka-register dam ave lake. Ave, ave, ahok lo. Setame Republic patumilo, rat kapangrum arni. Kalang lo, atumi independent. Oh, Mahatma Gandhi atum pulo, rat chingrum nang pulo. Rat chingrum nang, rat ajakong lang nang pulo. Alang ke nahok ta registration ke kuri damde. Kuri damde, lapen atumi asonson rat pangrumlo bang areng kelok atum, Ingraji atum, British atum, rat ajakong nangtheklonglok. Amatsi o ahoklo kapadai kali latum jo. Amatsi 15 August abang ke declare detlo. Declare detlo, ahoklo. Ti Karbi Anglong aphan kopilo non kenangji ke rat kachingrum ajakong chepeklang nangpo. Kelanglo, ahoklo. Registration ajakong le kelang nangji ya. Kali. Registration a-number ko-an ma lapen haladak ko-an kini kopilo ho pupo a-seat a-bench along ma, koloso a-court along ma, koloso adim ma registration dam. That is not a big issue. Okay. Number 5 abang ke symbol is not a big issue. Yeah. Ike bongkroi le nangbi non vang-on dampo vangpo lake. Jadi, monit atum abang ke kolom nang kemangji halabangsi nangmangvet nang. Ahoklo. Jo. Pen number 7 abang Karbi Anglong asor kabuji nangji abang ke, rat chingrum along kachethak nangji apor kalilo. Kalilo, ahoklo. Athema dak Karbi Anglong asor akomjori, bate English atum pulo a-weakness. A-weakness lo. Lake sari phale pen ta bang nangchechar-etlo. Kalanglo, nanglang-on. Kopilo nangkachechar abang ke, kai sitame, atum kachesong adim abang ke sonthom vet. Latum aphan kapaphuk nangji ke. Karbi Anglong tame inglong aso atum aphan kapaphuk joipik. Neli ta nanglitum asong aphan paphukji pute sonthom neli nang-apply un. Ahoklo, ahoklo. Kopilo pulo tangte WW. To W ke pilo Women, Wine, Wealth. Hor lapen tangka lapen arloso beisa akam pen nangtum aphan nangpaklupre. W kethom a nangtum aphan nangpaklupreji. Kopilo lake wealth, poisa pen ne nangtum aphan nangmoidetji. Oh. Pen nangtum a-leader pen arloso pen nangmoidetji nangtum aphan. Lapen kethom abang ke hor pen nangmoilap-i nangtum amonit atum aphan. La BJP atum ta rong rup kedam ke sonthom vet kemoimoi ke. La sonthom la WW pen sonthom angbong pensi kemoi. Oh, kopilo pulote rong aso hamaino amonit atum aphan hor pen moidetpo. Lapen leader chonphru atum aphan abang ke arloso pen moidetpo. Moidetpo. Nangchinilo ke ante leaders atum. Ko-an an ne arloso kan, o ko-an an ne Guwahati, Shillong lapen lahei a-resort along komat amonit atum lo. Poisa kedo amonit atum si bang arloso chovan van mati. Kalang, ahok, ahok. Lapen akaprek as angbong a-leaders atum aphan langlo pulo tangte poisa pen dak nangmoi. Lata ke-ong kali building lapen Fortuner lapen Scorpio bo chenam nangji apoisa kali. Kali. Lapu suri isi nangvarlok, pharo pho nangvarlok. Amatsi hala nangvarlok titi amat abe dokok he. Nangli hem sitame sangprot rikbomlo pulote, nangli neighbor avo ta nangjuibom. Nangjuibom, wala, oh. Sitame lapuson kangkrang ling kali, puthe lapu nangvetdak he. Laso kevetdak po, lasi Karbi atum akomjori ke sonthom vet. Kalang, kalang. Non Rita Kramsapi atum sitame ladak akomjori abang ke halatum ta poisa komjori lo dak ke. Mo pen nangli poisa ta la sonthom pen. Yes, yes, yes. Lasi Karbi Anglong non Assam sorkar non, central government non, analyzing group pu, analyzing group mane Karbi atum aphan kosonsi kapaphukji ma a-analyzing group, nangtum amen ke Irbongo Sena tangho, RSS tangho pu, lapen abat ta dolang. Halahai analyzing group atum kevang vang ta la sonthom si kaita kevan van. Nangli punon, Tuliram kangklem ulo pu, klemji mene sitame Diphu pen Dongka ansi klemchot, atok ati pilo nang theklong. Theklongle. Himanta Sarma Diphu vangver lapen hala inut banghini Waicha Engleng atum kipu, kopilo nanglitum akogoi on, nangkeklem pike. Klem non, klemkle non, hala ke opposition party do-erlo lake. Kalang. Keklem ajakong matsa. Himanta Sarma le klemkle pute matsa keklem lang ante. Apotsi Himanta Sarma pen Akhil Gogoi kapangbar nangji ke, chiklo pen arni kepangbar un-elo angtang ke. Pangbar un-elo, ahoklo. Pangbar un-elo athema, arni angtang ke lake nangli ta chinilo. Chinilo, kaloklo. Lake anerlo ketur nangji abang mati. Kalang. Lapen chiklo ke ajo ke kini kekhelan nangji abang le arni ason angtang dokok pute pirthe pilo cheplangpo ke. Oh, lalo. Akhil Gogoi ke lake chiklo hisap chot lake opposition along opposition pilo keklem unpo. Ahok. Klemji pusitame klem un-e. Klem un-e, lalo. Karbi Anglong asor aphan development vanji pusita van un-e. Sitame parliaments bate assembly along ke a-voice pado un lake. Pado un, kalalo. Ang abang ke pathe angme. Pathe angme. Yes, sitame atur ave sita pathe angme. Pathe angme. Sitame lapuson kathe ang pen ta ang ake-ongdung me checharbomlo. Chiklo ason klarpik sitame angtang ave. Angtang ave sitame checharbomlo. Checharbomlo, checharplot. Yes, checharplotlo. Laso chingtang ta ake-ongdung atum ke non barikha apor kaphang ok ke chiklo ta chingtang asonlo hong sing samdop tu me-u. Sitame hala abang ta akaprek a chapter lo he. A chapter. Sitame non ilitum kipudam nangji kachihili sei halahai amonit atum kipu ka compare ret ke lake chepangbar nolo lake. Chepangbar nolo ahok lo. Nangli ke Diphu si do, neli Shillong si do. Nangli pen neli ke kachepangbar nangji heloving lo. Heloving lo lalo. Athema nelitum Shillong along ke nanglitum aphan nangkapakleng mu ke ko-an lo, ningkan phokep ra pho lo nangpakleng. Apotsi development ta nangtum nangchephodunde. Ahok lo. Lapen university college nangphodunde, lapen intellectual ke-ong ta nangphodunde, PhD doctorate netum keklem atum ta nangtum nangchephodunde Karbi Anglong asor. Kalang pho. Kopi apotlo pulo tangte netum ningkan phokep nangpakleng-etlo nangtum aphan ke. Te ningkan phokep nangpaklenglo pulote nangli chechini non ko-an lo ka mature netum. Si Shillong pen Diphu kapangbarji ke lake konodin ta nangli pangbar un-etlo baba lake. Ahok, ahok. Lasi non right now, ilitum ke Mahatma Gandhi kapangrum asonsi to reunite, to republic, monit aphai lapen monit ajakong kachepeklang nangji apor lo. Bang hadak pen nanglang mati. Kalang, kalang. Monit Karbi Anglong asor serious ma serious ya ma. Ake-ongdung a leaders atum ta hathikup anle po pachalai-idet amat nangcheroi thudet. Ko latum kehang padai pu bom amat si nangpipedet. Si halabangso nangkapadai-i abang ke kopilo, Karbi Anglong asor once upon a time ke Asia along kachingrum thek akhei. Lam kacheton thek akhei, kachepi thek akhei pu aman long-etlo. Long-etlo, ahok lo. Arnisi ke. Si halabangso Delhi along kedo atum lapen Assam along kedo atum, ilitum aphan nangkapakleng ningkan pharo pharo iphi iphu arta atum ke, halatum si advisor kosonsi Karbi akhei aphan pakomjori me, menthu atum ta kecho akhei kali latum ke. Lapen pini kangmoi ahan penap kalangdang ahan kachotun kamatha kesung nangji, pini pe ahan si chotun nangji ma kamatha kesung atum kali latum. Kali lo, kalang. United Nations la along si latum ke meeting kedam atum penap. G20 lapen G5, G4, non G20 along a-meeting kedodun amonit IAS pen ka-retired amonit atum pharo pharo do Assam, India along he. Halatum amonit si halatum aphan advisor Karbi Anglong ha iphi iphu pen a-history nangchini-et lapen itum akomjori nangchini-et amonit atum si halatum aphan ka-advice. Kopilo ka-advice ke Karbi angbong, Inglong aso angbong ke lason thom kam klemdam non nonte nangtum chiklo jon angbong chetur phun phunji pu. Lasi non ilitum aphan nang-apply lo, APHLC akimi ta dolo, ladak ta akrek a-sign kevanglo, ASDC arni ta, JACOS arni ta, UPDS arni, non song throk, non song kep arni ta, chetur phun phun, isivet a-formula lake. Kalang, kalang, ahok lo. Isivet a-formula akaprek uthe ili si kilu. Kalang, kalang. Uthe non vangpo ke-ik, mo non vangpo ke-er, a-choice si nangchelar cho. Amonit pen a-policy ke isivet. Isivet ahok. ASDC arni pen CPIML nangkapaphuk ta isivet a-policy lo. Lapen arlo kedo a-UPDS a-KNP atum nangpaphuk ta isivet a-policy lo. Kalang lo. Lapen non la CPIML non bate non APHLC nangkapaphuk ta isivet a-policy lapen Kalang. hala inutvet a-advice nangkipi pen dak suli bomlang. Validity do bomlang. Kalang ahok. Amatsi lasi nang-apply bom anta Karbi atum chechinine. Chinine kalang. Athema Republic monit atum khei angbong chingrumlo, ingtanglo pulo tangte Assam nangphere duk, India nangphere duk, monit ajakong aphan matlo kaphere re abang itu. Kalang, kalang. Monit jongsi chingrum theklo lapen chingrumlo pulo tangte Arnam atum ta phere duk mati. Nangli Ahok. Bible porhe tha hastro, Christian na Bible dong haladak kopilo. Tower of Babel pu atomo nangli arjulongpo. Monit akhei atum chipulo, dah, Arnam along palerok an itum hem chikim nang pu tower, Tower of Babel pu. Kim, kim, kimlo Arnam ta inghun iphan nangleroklo latum. Phere duklo. Phere duklo. Inghun iphan nangleroklo amat hadak lam ki, ekdom lapu ke kopilo ho pupo, pagondogol lap he. Nangli ta, mantu ne porhe dam tha. Christian atum a-Bible alongsi do. Oh, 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 oh. Amatsi haladak helo lam kachitonte nangkepangchengsi ke. Lapen hadak helo lam ason ason nangketet cheng ta. Pete pirthe alam ke Aramaic anchot ako ke. Akaprek alam ave. Ladak pensi Karbi, Chomang, Naga, Mizo nangketet iki ladak lo. Jo, lasi Arnam atum amat ta, phere set monit jakong ke. Sorkar le pilo phere redet. Lasi halabangso a-republic aphan kaphere si, Ladak kaita kam nangklemver. Lasi nangprapjin pen nangli channel pen rat atum aphan nangli pachini thek nangji lake. Oi, pachinipo. Nangli along adai tu tu. Oi, to, to, to. Lake neli nangliphan nangthanpo ho non hedi. Oh, oh. J.I. Kathar ke nangli AK-47 along isivet a-bullet lo non ke. Oh. Arnam Samson Sing Ingti thilot aphi pen itum good leader ave itum. Ave, ave, ahok. Leader akeme ave itum along. Lapen non J.I. Kathar ke halaso amen kechevanglo pule nangli irno. Oh, chu kalang lo. Lapen ningkan ko-an lo ne ningkan phokep throkkep itum leader ave. Non ke isivet a-bullet lo. Kalang lo, kalang lo. Halabangso a-revolver nangli pistol along isivet a-bullet ingbop, ingbop, non ingbop pete nangli si kithipo lake. Ahok. Karbi akhei ta la non jongsi Hemprek chevan thekthe, autonomous chevan thekthe pulote lake jokta van thekthelo nangthan daklo. Athema itum 21st century along kedo son thom monit atum along akenangsot. Isi ke manpower. Lake money, hini abang ke money power. Kethom abang ke educational power. J.I. Kathar along non manpower alang, sorry, son ni ke do-etlo. Kopilo educational power do-etlo. IAS top level in India. Ji educational power do-etlo J.I. Kathar along. Pen alangli along money power ta do. Alangli money power pu neli pudam adorma do abang ke poruk poruk pen keplang nangli pen neli son ra pini pehan ma penap kopi kangmoi ma kachuri nangji amonit kali lake. Kali, kali, ahok lo. 24 into 7 abang de Guwahati nan nan ne abang necktie kekok chephlok phlepin amonit lo lake. Kalang, kalang. Bang manpeng kedo amonit lo lake. Lasi Assam aso ta lapuson a-leader nangkechonphut ke a-ok kangring ta do. Athema ain kanun chini lapen law and order chini. Inut a-DC keman, inut a-IAS ke manpower do-etlo ladak ke. Oh, sorry, education power do-etlo dak. Educational power lapen ladak kene, pelo ho financial power do-etlo, monetary power. Son thom monit atum Karbi atum nangji abang ke non ke manpower anchot kave ke. Kalang. Mo pen. Dei lasi J.I. Kathar aphan nangli non kaningje nangji abang ke J.I. Kathar akomjuri ke isivet anatlo non ke. Hala ke manpower, rat ajakong alang along avedet. Avedet, avedet. Sitame educational power pen monetary power ke alang along do-etlo. Nu hok a-office le lutdam ta inghap ingpuri pu ke pu haihe ke laphan. Ma kali ma. Kalang, kalang, ahok. Athema inut IAS ke latum ke. India along isi latum ta isi a-association do. Hala association atum anta chini lake inut isi achiklo alongso isi a-bullet lo Karbi atum actually aning charongpik ni lason son a-leader he kevang thek. Kalang, ahok lo, ahok lo, sir. Bete alang ke Shillong nangdokok ta bang longle chelong thek ke baba. Kalang, ahok. Guwahati le dodamkok ta bang akeng chebat sedak ok an chu lapen newspaper porhe mek kejang apiso pen pini Australia penap Bangkok penap Chennai kedam aphan ta bang facilities do mati. Do, do, ahok alam lo. Itu pi pulo itum inglong arlok nangkarludun aret nangpo ke. Lake chichini nangpo Karbi akhei atum ta. He is the only leaders after the Samson Sing Ingti. Then after we have no leaders. Ove kimi atum kethur an ke non ningkan 25 anai lang J.I. Kathar an a-level keledunji aphan ke. Non, you talk about Bikram, you talk about Angtong Ingti, you talk about Sarmen Bey. Lahai J.I. Kathar a-level keledunji aphan 30 years nanglang. 30 years nang, ahok lo, sir. Arta ta me, atar lokangcho ta me, apoisa ta me, hala IAS abang ke ningkan 100 ta lendelo latum ke. Lendelo la, ahok lo. Rita Kramsapi ke non ningkan 150 batai thom amen chevangthu ta J.I. Kathar a-level le lene. Ahok lo, sir, dak ke. Scorpio chenam unji. Building chikim un ta IAS ke man un-e Rita ke kenudun ta. Ahok lo, ahok lo, sir. Ako Rita jongsi penap IAS officer mandet pute Shillong vang ra nephan nang arrest. Ahok lo, sir, ahok lo. Dei. Lasi J.I. Kathar a-quality ke Rita ta me, Kong Rongpi ta me, kephodunji aphan ke batai thom amen kevanglo ne batai hini ne si, ya, chephodunji. Ahok lo, ahok lo. Kopi apotlo pute, poisa nangli chephodun un mene. Lapen hem rit kangcho money power bate nangli sitame educational power along la along phodundelo. Phondelo, ahok lo, sir. Ako neli ta IAS man un-e. Neli arta non ningkan 45 dam-etlo. Neli chepeplang thek penap neli Fortuner chenam thek, non neli along lahai agari kedo uta J.I. Kathar neli along lahai agari nangphodunde mene. Nangphonde mene, ahok lo. Ya, neli along Thar do, neli along Fortuner do, J.I. Kathar along Fortuner avedet mene. Avedet mene. Sitame J.I. Kathar ateng IAS ke neli along un-e ma. Ahok lo, sir. Si neli kipuji pu abangke nangtum Karbi Anglong asor kachehok nangji ke non ke kopai keme lapuson ahut Karbi angbong along isi a-leader nangkeklang ke kachoro si kachoro nangji. Akeng si kecham nangji ahok ake. Athema lapuson a-leader ke itum along avepin lang. Anke labangso J I Kathar kithilo pulo tangte lasonthot a-leader non ningkan phokep te itum chetorok ikilong ik. Ahoklo sir, ahoklo. Nangli pudamnon, Johnson Bey konatlo kijutdam. Elwin Teron konatlo kijutdam. Tuliram konatlo kijutdam. La nangli, laso question abang nangli pa-clear theklo pulo tangte J I Kathar a-answer nangli longpo. Longpo lalo, ahoklo. Dei, lasi CPIML atum ta jonghe hangtar lam ta jut-etlo latum a-era ke. Jut-etlo, kalolo, ahoklo. Lapen ASDC ta non jonghe non jutkok, kene, hangtar lang sitame a-era jut-etlo. Jut-etlo. Congress pen BJP ke lake chethan si nangnelo. Chethan si nangnelo. Ilitum khei aso aphan ke, mo pen ason lapu sangprot nangkirik akam klemji sitame Karbi Anglong asor kemangji ke jajalo lake, van thekthelo lake. Van thekthelo, ahoklo, ahoklo. Dei, vanvelo lake. Vanvelo. Vanji pulote achu ke ante. Council Congress, Guwahati Congress, Delhi Congress, pulote thangta choklem thekthe ke. Klem thekthe. Non ta BJP lo mati, Council, State, and then Central. BJP lo mati. What they are doing? Pilo kevan thek ke. Thangta van thekthe mati. Thekthe, lalo. Hala, ahemripo amat Karbi Anglong vangdet nangdet ta, kopilo ho keklem nanglang, bong marli atum, nangtum adet ahavar ke pu, ingsamdunri pilo ke, kevan thekpo. Lason akopai longverve mati. Longverve, halok, ahoklo, longver. Oh, Loring Sarku along ko-ansi kehangdun nanglang ke, kepudun nanglang nanghem thik ko, bengchok avo si chothat thekthe ke baba lake, kilu ta arak lo lake. Kalanglo, kalanglo, ahoklo. Dei, lasi, nangliphan nangthanpo, non ke, the last bullet lo itum ke. Kalanglo, last lo, kalanglo. Hotur pen kachedan nangji last bullet lo. Last lo. Ingbop lote choklo, ingbopbe te kijutlo itum ke. Kijutlo, ahoklo. Anke nangthandetpo sot recho Karbi asot recho kipu tekang ke, ladak helo ilitum kijut adim lo lake. Oh. Longleng pum pangphar tanglo Karbi akhei atum angbong ta. Ladak kopilo longleng pum pangpharlo pu itum, hala chupan ke isi abap lo mati. Kalang. Chupan ta pangphar mati. Pangphar. Karbi akhei atum longleng pum ot-e tanglo non ke. Mane ladak kipudam ke kilu apor kalilo. Kalilo, kalilo. Karbi akhei ta ha hember hemthak kepathabi apor ili, necktie, suit boot apor lo non ke Karbi ta. Rikong vetvet a-ove kalilo bawa. Kalang, kalang, ahoklo. Apotsi lake sot recho apor apotsi, sot recho mane kethek kere akhei monit atum ke kachini apor nangle-etlo. Lasi, this is the last bullet nangthandaklo lake. Dei, kalanglo. Ladak jongsi nanglitum hedi. Karbi akemang akang-it klem thekthe pulo tangte, dak ke Karbi akhei ke jok a-leader ta nangbisaslo. Ahoklo, ahoklo. Sining pen le nangsuntuk ra ne ke patumi si, ha sining pen kevang lang ho. Jo atovar ta ha lapu pen helo pule nangthan ta nangmani ne baba lake. Kalang, ahok lam. Lake nangkroikrelo, nangkroikrelo lake. Rat atum ke la non nangchetodunpo. Lapen akai si nangchetodundetlo nangtum Karbi akhei pen leaders atum matha pame nangpo lake. Kalanglo, ahoklo, sir. Dei, lake he. ASDC arni ko-ansi nangchetodunde nanglang mati. Kalanglo, kalanglo. Chetodunlo. To pusi avi aphi chibilo, chipilo. Election nangpehai non puta nangpahailo. MP nangpahai non nangpahailo. Kopisi nangkeklemdunde nanglang mati. Nangklemdunlo, kalanglo. Ivi chipini te ivi chipilo. Train ali along mekjang tangji ta janglo. Hanu pharlem nangji ta pharlemlo. Pharlemlo. Baphili nangji ta chiboycott nangto puta chiboycottlo. Hem me chikei nonto puta chikeilo. Matlo kechokche ke nangtum leader atumsi chokche mati. La kopi a-leader lo pulo tangte lahai ke kemanghu a-leader atumlo. Kalang, kalang. Jayanta Rongpi kecheng kosonlo nangli chinine bo. Chinidun dam pameme lang laso lang. To chinine pulo tangte alanglitum Calcutta kedam un ahut kaporhe dam, doctor kaporhe dam ahut neli nangthanlirlo. Inut amonit Calcutta pen CPIML leader, police atum karklin ahut train along chevaran chok, latum si ka-ura, latum si ka-ura si ASDC arni ta autonomous state ke Delhi le kehang lam li Kolkata si hang. Hang, okay. Athema, India along CPIML office kangtang bate, oi, asong kangtang bate Kolkata lo. Non TMC ke CPIML aphan kapisang chot lang. Mo kevang thi ke la thakthak. To, hala ke lapulo he. Sitame lahai a-leader atum ke trace lo, trace lo, langlo, langlo, chinilo. Elwin Teron ko-anlo konatsi kejutdam la nangli theklong-etlo rat atum ta. Elwin Teron aphan jok ta kabisas abang ave, non ke avelo. Avelo. Tuliram aphan ta nangbisas-etlo, athema election nangpehai nangpehailo, Elwin Teron aphan ta election pehailo, nangtheklonglo, lapen nangli Rongpi Jonto Rongpi ta nangpehailo, komat aphansi election kepehai hene, Holiram Terang ta pehailo. Biren Singh Engti aphan ta pehai. Yes, nangpehai thailo, kopilo keklem thek. Lahenlo nangtum keklem thek, keklem un puke nangchini-etlo. Lasi non neli nangpulo, it's a last bullet that is called J.I. Kathar. Kalang lo, hok lo. La ingbopi, ingbopo, ingbope te nang Karbi Anglong ke kijutlo lapen la state kehang amukha, autonomous state kehang amukha ke ington nangpo anke. Ington nangpo, hok lo. Non lo, anpar ke a-leader avatsi avelo, ave. Rat atum ta nangtum a-leader nangkroikrelo lo. Kroikrelo, hok lo. Lasi i non APHLC atum aphan monit kachingtu mamuli kali. Kali, kali. Apotsi la akaprek mo pen ne nangkepu bom analyzing group atum ke nangkaphere dunlelo. Lasi ASDC ahut kapaphuk, UPDS ahut kapaphuk, a-policy ke isivet. Isivet lo. Monit atum pap keklo ke kecho along anchot. Ako Bible langdamlo pulote, Adam an-i pap keklo ta thengpi athe chodet. Non ta kecho lok akam pensi itum aphan ne nangpaver klunglo. Ahok lo, sir. Ahok. Non nangli diabetes kelong ta, sini kelong ta kecho ajoine mat. Kalang, kalang, ahok, kecho ajoine. Lapen non rat atum aphan amu ke kapapleng thekthe ta kecho ajoine mat. Kecho ajoine, ahok lo. Non Rita atum ta hapu kedam ke kecho long nangji ajoine chot mat. Ajoine kalang, ahok lo. Hadak APHLC along president arpu chodun longle ta ho. Lason chodun longle pu. President arbak tan men pilo nangkeklem thekpo. Ahok lo, ahok lo. Anuttin te engine pulote kopulo cheplangpo itum agari ke. Anuttin te isi a-football team along nesi goal inghongji ta adon tin, anuttin te goal along inghongpet ote marlo hadak goal bang kaprek aphan goal ithap dampo ke. Lalo, lalo. Lasi, la nangli channel pen prapjin pen halabangso WW nangli pangdaklo. Pangdakpo. Dei. Okay, halaso Gogoi sangho kevang he. Laichan Engleng pulo. Jakos ahut ta nangpaphukdun, hasu ta nangpaphukdun pu kipu ahok alam lake. Oh, oh. Athema Gogoi, labangso a-Gogoi ke, halabangso ahut ke Karbi atum aphan hedi. Nangchinine. Oh, oh. Kemang ta nangchinine, lapen latum kopima kamatha ta latum chinine. Chinine. Sitame J.I. Kathar ahui pen laphan aning palut choklo, netum Karbi atum ke lapu ho kemang pu amatsi non ke hala ta aning kachiroi si, Karbi atum aphan nangpateboklo. Oi, oi, he. Jakos kopima ta halaso ahut ke alang nangchinidunde si nang-oppose ronglo. Sitame nangli kabuji nangji abang ke aphrang ahut to ramonit si non ke ehem nangtodunlun ke nangchehok nangji kali ma. Ahok lo, ahok lo, chehok nang. Apotsi ukil aphan latum kipu, hala ke ako ko ahut ke nangpaphukdun nangka-oppose dunlo, oppose athema itum aphan nangchinine. Than abang Karbi okora pusi chini chot. Than abang avedet apotlo. Ye, Karbi okora pusi ichini chot. Halaso ahut ke, athe non ke through J.I. Kathar abang ke lason ahut to ramonit atum ta Karbi akhei aphan nangchinghondun thu ke nangli mamuli tongtin kok ma. Di, ahok lo. Methan ingcham aphan si methan keme lemthu meset an kapinchong thek amonit pute mani nangpo lo ke. Mani nangpo, ahok lo. Mengthan ingcham pen si chelemthu thek lapen aphu phoroi thu thek pulote. Ahok lo di. Lasi lason thakthak jongsi alang jongsi MLA tame MP mandet pulo nangte anuttin a-MP atum aphan pen chingki jom pen itum Karbi anatthu nangpa-support dun lap thek non, ukil aphan nangpa-support dun thek ason pa-support laplo pute nalo Karbi atum kelongledetpo laso state ke. Manpower si kenangji ma, India ke democracy mati baba. Kalang, kalang. Dak ke democracy apotsi MP atum itum aphan nang-support dun nanglang akaprek a-North East a-MP atum ta. Lapen akaprek atum te itum aphan nang non kejok a-MP ta itum kemang ason nang-support dun hai ba ave mati. Ave, ave. MLA akaprek pen ta ave, parok keche atum komantu si itum aphan nang-support dun ave mati. Ave, ave lo. Lason thakthak si akaprek a-MLA, a-MP atum aphan ta Karbi a-favor pevang bom, Karbi aphan aning kapadok theklo pulo tangte, ba, lake idap isi le chingki enda choklo, athema majority atum along do-etlo, manpower do-etlo. Ahok lo. Athema democracy mati ladak ke. Democracy ala. Apotsi non ko ukil pen danglok angton jongsi itum a-favor vanglaplo pute pilo kesung ke Assam arlo ke. Opposition atum ta jakong thedung. Thedung lalo. Lapen akaprek kaprek non Delhi along sitame non Meghalaya MP aphan ta pakroidet, Mizoram, Nagaland MP atum lapen lahai hui akaprek kaprek MLA atum aphan seta pakroi, sorry, MP atum aphan pakroi damlaplo pulote lake idap isi veri lake, sahi mari kut chotji. Mari kut chotji. Assam asor jong hile tangnak ta nangtum duklip, hala rat atum mo nangthur pakte, nangtum yo hi yang thai ta ave pusi pupo lake. Pupo. Lasi chorolo sir de. Okay. Chingki long apot he. Yes, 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 yes.